Teutrok Fir'aun teudong, Fir'aun ikalon ateueh jalan, teuingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan nyoe? Nyoe anggaran thon padum? Peue APBN, peue APBK nyoe? Peue APBA nyoe? Peue ata nyoe? Dana pané dan soe mat borongan, pakon hana fi keu lôn? Bak teungoh jalan jipeugöt laôt, bak teungoh laôt jipeugöt jalan. Ukôb lagak jalan. Masa Fir'aun, kok lagak jalan masa Fir'aun, beda that-that ngon jalan tanyoe jinoe. Nyang pat karab maté ureuëng meuribée droe, balek malam nyang ka lheueh jih na jak tipék-tipék beu nyang pat na batée kongan nyan. Teuh-teuh ingat, meunan sang mangat masa Fir'aun. Rupanya ibeudôh Fir'aun dudoe jih tamong lam laôt. Watée ka troh keudeh, neukheun lé Allah Taala, "Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke lautan." Geucok tungkat, puam, geupéh lom. Meusambong ju laôt, pluem meusambong. Lagée that. Fir'aun paih bak teungoh. Watée nyan lham Fir'aun. Blub, blub, blub. Hai langue gu. Soe keuneuk langue bak teungoh laôt. Teungoh lham-lham timu nyan iteubiet su lam babah Fir'aun. "Aman bi rabbi Musa wa Harun." Pakon meunan su, buhuk. Dia kan sedang timbul tenggelam, Bu. Ya, buhak lah. Buhuk bahasa Indonesia kiban takheun. Watée kupeugah buhak, meuhi bangai lôn. Meunyoe carông droeneuh, lôn tanyong. Soe nyang carông lam kawan nyoe, sidang ukeue sigoe, tahadu bahasa Indonesia dua teuh. Nyang jeuet bahasa Indonesia lôn tanyong bak droeneuh. Meunyoe naik ho bahasa Indonesia? Kon bék neuk boh bahasa Aceh, naik ke atas nyoe kan? Naik ke atas, turun ke bawah. Masuk ke dalam, keluar. Keluar, keluar, keutôt. Ilôn pih nyan, kutanyong keupeue nyan neujaweueb. Nyan beumaté neuh han meureumpok bahasa nyan, hana jawaban nyan. Teutap naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar, hana peue. Barô tateumeung ngon bahasa Aceh. Bahasa Aceh tateumeung jawaban, ci neueu bahasa Aceh. Meunyoe ék, u ateueh, meunyoe treun, u miyueb, tamong, teubiet, ka meureumpok. Jadi buhuk bék neuk seutôt, hana teupeue. Ka keu buhak aju. Ka. Rupanya peue ikheun lé Fir'aun watée buhuk, "Amantu, amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Ka jimeuiman. Pluem ngob ié, plueb lé timu. Teungoh timu nyan meucunggok babah ateueh ié beuôk, iteubiet su lom, "Amantu bi Rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Malaikat maut ka siap. Keuneuk tarek nyawöng. Ban geu-eu malaikat maut ka jimeuiman. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, dalam catatan kon hana meuiman jih, tapi nyoe ka meuiman. Pakri ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana kutueng lé iman jih." Iman jih hana kutueng, pintu taubatnya sudah tertutup. Adak pih jimeuiman hana kutueng lé. Nyan rupanya umat Nabi awai geutôp pintoe taubat Tuhan. Na watée. Meunyoe basa geutanyoe, terap maté barô meuiman. Nyan keuh sifeuet nyan trok bak geutanyoe na. Maka geukheun lé ureuëng Aceh, meudoa watée ciret, meuratéb watée, nyan sifeuet tanyoe. Asai ka ciret ka meudoa, "Ya Allah, hana kuteumeung sôk i luweue, ya Allah." Tasôk han meuteumeung, tasut han seumpat. Ciret. Watée geumpa, hi geumpa. Mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Meunyoe brat geumpa lagée tsunami uroe jih, ramé lom, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Cina i peunayong, i eu awak tanyoe meuratéb, i jih pih sira iplueng, "Lai, lai, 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 lai." Nyang uroe nyan kan mandum teunak ulama bak TikTok kheun peue nyang teusut keu ulama. Peugah keu nanggroe sang-sang singoh meurdehka. Teunak apa nyoe, teunak apa jéh. Ahli nyan, nya, oh, ulama tateunak. Rupanya siap geucok pulang tusôb lé Allah. Meusigoe ngon ulang tahun Tumin. Tumin ka geucok, tusôb ka tinggai. Tusôb geucok pulang lé Tuhan. Tumin ngon tusôb geucok. Nyang tinggai, tunggok reutak tanyoe. Nyang keu tunggok-tunggok nyoe uroe nyoe. Ipot angén. Ha, neueu angén lam lawét nyoe. Angén puting beliung, rubah rumoh, binéh laôt saré sampôh, teumpat-teumpat wisata mandum ilungkop. Rumoh ibapot. Ikeue rumoh lôn na sidroe ureuëng bak drin ubé raya, bak dapu geurot. Ubé raya rot bak drin, igob na nyang ka ilungkop rumoh-rumoh. Nyan barô peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, apa salahku?" Tuan malaikat, "Peue apa salahku, dapu-dapu ku kuangkot." Proposal ka lheueh ka peugét, Muharram ka meuriak suka i Aceh. Adak meudeh syariat Islam, beutingat keu Islam, hana tingat lé kah ureuëng Aceh lagée nyan kah, uroe jih ka peugah Aceh mulia, uroe nyoe kah dub nan kah, preh proposal ka geupeugét, nyoe ka mulai cair bacut-bacut. Nyang angén badai cok ju ilée ata nyang kana. Nyang banjir baru BWO itamong banjir, cok ju nyan ilée. Nyang teungoh geupeugét bala nyan lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya neukalon teuk Fir'aun jimeuiman han geutueng lé lé Allah. Nyoe keuh beda ngon tanyoe umat Muhammad. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak reukueng, nyawöng bak ghargharah, gharghir, ghargharah, bak reukueng, bak meugok-gok basa Aceh. Keuneuk maté, teuteumong tobat, neupeuamphon dosa ku ya Allah, astaghfirullahalazim. Geutueng tobat, nyan umat Muhammad. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun ka ikheun, "Amantu birabbil alamin," pintu taubat tertutup. Rinthak nyawöng ikrum, geurinthak lé malaikat maut. Maté lam ie meukupok-kupok. Ipoh lé bakat, hanyut bak binéh pasi. Meung lé ureuëng iboh balsem. Kon balsem caplang. Formalin. Ipeuawét manyét Fir'aun, ikeubah lam museum. Sampoe uroe nyoe mantong lam museum Mesir. Na reuncana keumeuk kalon droeneuh? Singoh beungoh, RBT rak Bandrung neujak. I Mesir ideh. Ha. Ka. Meunyoe meunan bak 10 Muharram nyan lham Fir'aun seulamat Nabi Musa. Maka Yahudi umat Nabi Musa berterima kasih kepada Tuhannya. Kamoe bersyukur kepada Tuhan karena seulamat Nabi kamoe. Nyan icerita lé Yahudi bak Nabi Muhammad. Geujaweueb Nabi Muhammad, "Meunyoe nyan lagée nyan kapeubuet, leubeh utama lôn, lôn puasa kheun Nabi, karena Musa termasuk dalam saudara saya." Maka Nabi Muhammad pi geupuasa bak 10, maka bak tanyoe na sunat puasa 10 Muharram, Asyura geuboh nan. Karena Yahudi uroe nyan puasa, meunyoe tanyoe pi tapuasa uroe nyan siuroe tok, meuhi saban buet deungon Yahudi. Maka na ulama geuyue tamah siuroe teuk, geupeugét lah uroe Tasyu'a, puta Tasyu'a, 19. Tamah uroe Tasyu'a siuroe, Asyura siuroe. Jeuet uroe keu-19 ngon uroe 10 tapuasa bak buleuen Muhar. Meunyoe meunan Yahudi bersyukur seulamat Nabi jih. Tanyoe pakon tapeugét khauri mulod. Tanyoe tapeugét khauri mulod bersyukur kepada Allah ka geupeulahé Nabi Muhammad. Nyan dalam konteks syukur. Man pakon geupeulahé Nabi Muhammad? Gara-gara lahé Nabi Muhammad seulamat ma teuh. Mak tanyoe seulamat karena jahiliyah ipoh ureueng inong. Seulamat droeneuh ureueng inong. Geutôi lé ureueng agam, pakon kamoe nyang sibok Teungku meunyoe ureueng inong seulamat? Hai ureueng agam hai, meunyoe hana seulamat ureueng inong, tanyoe pat tateubiet lam tembok. Maka inilah bersyukur. Maka Allah neukheun kalimat syukur, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nyoe ci neukalon kalimat nyan. "La in syakartum," meunyoe ka syukur kheun Tuhan, "la azidannakum," nyang kutamah. Ureueng nyang teuoh bersyukur, geutamah Tuhan. "Wa la in kafartum." Tapi meunyoe kufur, inna, nyan inna nyan taukid. Tanyong bak abi lom lepai. Taukid nyan geupeukuat Tuhan. Biet-biet nyan haba Tuhan hana mayang-mayang meunyoe pakai inna. "Inna adzabi lasyadid." Beuka teupeue boh, azab lôn peudeh that. Nyoe keuh pakon tanyoe geupeugah bunoe Aceh nyoe. Hana tatuoh syukur. Iji syukur ngon babah alhamdulillah. Na tom neudeungoe Abu Kuta Krueng peugah haba? Abu Kuta Krueng pidato na tom deungoe? Bak TikTok hana deungoe? Pajan teuma deungoe nyang gadong ucuk bul keudroe. Abu Kuta Krueng teuh geupeugah haba bak babah sabe falillahil hamd. Keu nyoe kan? Falillahil hamd. Sapeue ta falillahil hamd? Keu Allah segala Di Jawa na ulama sidroe, ulama nyan bak babah geuh nyan 10 menit geuduek nyan alhamdulillah sabe bak babah geuh meureutôh goe jiteubiet. Geuh nyan alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Sabe tapeugah haba ngon ureuëng alhamdulillah. Sampai geupeugah pesantren, geuboh nan pesantren, pesantren alhamdulillah. Keuramat ulama nyan. Keuramat geuh nyan. Sampai bak saboh watée teungku, beudôh geuh nyan geujak ngon ulama-ulama laén, ék lam moto pakat jak rombongan. Meutrok bak saboh gampông, gampông nyan krueng cukôp treb ka. Na krueng gampông nyan. Ureuëng inong inan, karena ureuëng inong di Jawa, jak manoe lam krueng nyan inan awak nyoe, inan seumeurah mandum kan? Manoe-manoe geutanyoe awai lah meusiwateue. Jak lam krueng nyan. Bak binéh jalan. Ma ureuëng inong nyan ka lheueh geumeugeutang-geutang meunan ko. Meugeutang meubajée hana geusôk meunan pinggang-pinggang ija ju meunan. Aku deuh-deuh aurat tu. Watée lewat teungoh moto, ulama nyan di dalam, teumasok ulama nyang sering alhamdulillah. Di ulama laén bang kala ureuëng inong teulhon-teulhon meunan, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah. Di ulama nyan roh kalon cit, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Haci neukalon nyan. Entah ka meuhi brok that ureuëng kheun alhamdulillah. Dudoe itanyong lé ureuëng, Abu meunyoe basa tanyoe, i gob astagfirullah ikheun kana ikalon jih, pakon droeneuh alhamdulillah. Geujaweueb gobnyan, ilôn lôn kheun alhamdulillah, awak nyoe manoe lam krueng keunan meusapat-sapat hana ujeuen khueng, maka keunan, maka alhamdulillah, i gampông lôn sering ujeuen geubri lé Allah. Nyang keudua, ureuëng inong nyan teulhon-lhon mandum kareuna hana ié rumoh keunan jak manoe teulhon. Alhamdulillah, peurumoh lôn na ié lam rumoh deh, na mon jih, teutôb mandum aneuëk lôn, peurumoh lôn hana teulhon lagée aneuëk gob. Maka nyan. Maka ulama nyoe kan, hék teuh, bék tapeusalah ulama barangkaho. Jadi kon lagée tanyoe sangka ulama nyan. Ijih teuh salah soe, meusi nyang salah, meusi salah Abu Mudi. Kon tanyoe peugah salah Abu Mudi. Nyang peusalah Abu Mudi, Abu Kuta Krueng peugah. Nyan cocok. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, nyan Abu Mudi salah lagée nyan geupeugah. Nyan Abu Kuta Krueng. Nyan nyang hai tapike, Abu Kuta Krueng nyang peusalah Abu Laôt. Abu pu, Abu pajoh pulan ini itu, Abu Laôt tinggai. Nah, ka salah Abu Kuta Krueng, ikah Laôt, ideh bak pukat urusan bék ka peusalah Abu. Ijih haba ulama nyoe, na nyang peugah salah ata Abu Mudi peugah. Sampai na meunoe ceurita nyoe, nyoe tapeugah kan agak aneh bacut. Ureuëng geutanyong bak beuet bak Abu, "Abu, meusi teungoh taéh ngon peurumoh nyoe lakée meuáh bahasa dajeue bacut kan?" Peurtanyaan ureuëng, "Abu, meusi teungoh taéh ngon peurumoh, teubayang teuh keu peurumoh, kiban huköm nyan Abu?" Na hareuem. Geupeugah huköm nyan lé Abu Mudi, iteunak Abu Mudi meukeubah-keubah ya bah. Padahai itanyong huköm, tan geupeugah huköm salah. Agak ureuëng peugah polisi tidur, kana geupeugah lé Abu kan, nyoe geuyue lheueh jua polisi tidur. Nyan beungéh ureuëng, padahai huköm nyan, meukulét pisang hanjeuet tatiek bak jalan meusireuk gob. Nyang mengganggu umum hanjeuet. Itanyoe kaca-kaca tageulawa teurauh. Beubeukah kaca, ngai teumeung bloh lé honda gob, beureutoh ban dan sebagainya. Haba ulama Teungku nyoe neueu haba ulama, lôn peugah saboh ceurita. Nyoe malam nyoe hana lôn peugah keu ceurita lahé Nabi Teungku, sabab lahé Nabi cit ka lheueh lôn peugah bunoe 12 Rabiul Awal ka tateupeue. Sidroe aneuk muda, kok gasien Teungku, susah that aneuk muda nyan. Ikeureuja nyoe basa tanyoe imeukat pikon, ijak u blang pikon, sapeue kon. Sabe rugoe, bak siuroe han ék pike, ijak bak sidroe ulama nan gobnyan Ahmad Al-Khazruya. Ahmad Al-Khazruya, ulama chik. Dak basa tanyoe bak Abu Kuta Krueng lah. Ibeudôh aneuk muda nyan trok bak Abu Kuta Krueng. Ya, nyoe Ahmad Al-Khazruya. Ikheun bak ulama nyan, "Abu," nyoe basa tanyoe ureuëng Aceh. "Aceh Abu kalon sigoe lam kitab, lôn nyoe peue buet nyang cocok lôn peubuet? Peue-peue nyang lôn peugah kon, lôn meukat rugoe, lôn meutani maté hai na udeb bak kayée, kujak u laôt rab maté kèe-kèe. Peue buet kupeubuet Abu, ci Abu kalon sigoe. Geulop di kitab soe nan gata, lôn pulan-pulan." Geulop kitab geukalon ateueh aneuk muda nyan, geuseuôt lé Abu nyan, "I gata nyang cocok buet nyan kan, jeuet keu peurampok." Teugleng nafah aneuk muda nyan. Ipike salah bak geupeugah, "Abu ulang sigoe teuk keu peurampok." Sigoe teuk Abu ulang, "Peurampok!" Teuingat aneuk muda nyan, peue teungku lagée nyoe, peue ulama lagée nyoe. Ubena ulama laén u peurampok jak geuyue piôh, i gobnyan tanyoe gohlom tamong geuyue tamong. Ibeudôh ilakée idin jak woe. Hana teungeut simalam beungoh karab lhée uroe hana teungeut-teungeut. Ipike lé pakon ulama geuyue lôn jeuet keu peurampok. Rupanya karena udeb ka susah that ingat, ya lah bah kutamong keudeh peurampok, ma ba ulama yue, dosa-dosa gobnyan. Itanyoe asai ka dosa cit ka geugab. Itamong teuh peurampok. Watée itamong peurampok, dua uroe barô jeuet keu peurampok, ibeudôh keumandan bos peurampok nyang paleng ditakuti peurampok masa nyan. Dak basa di Jakarta nyan keulompok kapak merah ikot. Ibeudôh peureté peurampok nyan itreun bak jalan, mipreh teuh ureuëng meukat méuh, awak meukat méuh irampok. Jiteumeung méuh gojai saboh umpang méuh, icok ureuëng-ureuëng meukat ipeuék watée. Cok méuh pasoe lam umpang ureuëng-ureuëng meukat nyang ka jicok jiikat jaroe u likot ipeuék watée keudeh lam glé mandum. Sehingga meusapat mandum keumandan peurampok, hai jameun kon peudeueng, nyoe basa jinoe kon peudeh kan? Jameun peudeueng, peudeueng meukilat-kilat cukup tajam peudeueng, dong meubaréh mandum, ureuëng meukat méuh ngon méuh ka ipeuduek bak teungoh. Ikheun lé bos peurampok, "Ho aneuk muda nyang barô tamong, nyan pat keunoe jak. Dong inoe sampéng. Nyan pat peudeueng bak kah, cok peudeueng nyoe koh takue ureuëng meukat méuh nyoe." Ngat gadôh jijak. Tak ibak takue beuputôh sigoe tak aju. Icok ju peudeueng lé aneuk muda nyan. Meunan icok peudeueng nyan keu dikala nyan troh hidayah Allah. Tingat aneuk muda nyan, meunyoe kupoh ureuëng meukat méuh, ukeue irampok ureuëng laén lom, meukat ija, meukat macam-macam, lôn sabe koh takue, kôb jai payah kukoh takue gob, dub na dosa payah kupeusapat. Tingat aneuk muda nyan. Bos peurampok nyang pat sampéng lôn, meunyoe kutak takue bos nyoe peunutup hana payah tak lé takue gob tinggai. Latée hana ipeugah-peugah. Tingat nyoe sang meunan, icok ju peudeueng jihalin, hiep puam ateueh bos peurampok, putôh takue bam rhot takue inan. Man bos ka putôh takue, aneuk buah na payah kheun satu dua tiga, yue plueng. Meusato gohlom habéh ka habéh plueng awaknyan. Ibeudôh aneuk muda nyan iplôh ureuëng meukat méuh. Watée lheueh iplôh ureuëng meukat méuh nyan ka seulamai gobnyan, ka geukheun lé ureuëng meukat méuh, "Alah, aneuk muda meutuwah, terima kasih gata ka tapeuseulamat lôn aneuk. Uroe nyoe dua macam seulamat bak lôn gara-gara gata. Nyang peurtama seulamat nyawöng, nyang keudua seulamat harta. Sangkira jeuet weuek nyawöng nyoe bagi dua, nyawöng nyoe payah kubagi ngon kah kareuna kah peuseulamat lôn, tapi nyawöng han jeuet tabagi, nyang jeuet tabagi harta nyang pat. Méuh nyoe, meunyan meunan méuh nyoe tabagi dua." Tingat até aneuk muda nyan, nyan keuh nyang leubeh bah. Cok méuh nyan bagi teuh dua, ibeudôh aneuk muda nyan icok méuh nyan ipeugét keu modal, kaya jih, kaya raya, cukôp kaya aneuk muda nyan, gara-gara méuh cukôp jai nyan. Teuh watée kaya nyan bak saboh uroe iduek teuh. Ingat aneuk muda nyan, nyoe kaya lôn cit gara-gara ulama jih geuyue lôn jeuet keu peuram. Ya, ni. Ci neueu uroe nyoe. Uroe jih kon sang teungku-teungku bék rôh lam politik, teungku-teungku bék rôh keu anggota dewan. Tapi uroe nyoe ulama-ulama uroe nyoe ci neukalon, Abu Mudi geuyue kah jih, beujeuet keu wakil bupati, beujeuet keu anggota dewan. Teungku-teungku ka abéh treun dum. Tinggai tanyoe masyarakat han tatueng sagai. Ci han tatueng tanyoe. Na nyang keu lampôh teungku, meunyoe ka keunan saban cit, meunyoe saban pakon han piléh teungku sigoe saban-saban. Nyang teungku maté ma geuh han piléh. Na nyang kheun lom, "Ikei teungku ya keunan hana setuju ku." Ho cit geujak teungku laôt meungon droeneuh. Hana gada-gada bangai, bom bangai. Han tatueng teuh ureuëng malém jok jeuet peumimpin. Dak meudeh ka meuhiga teuh cit tatéh lé tiga. Paleng kureueng ka tatéh lé tiga. Nyoe kan, pane na bak kèe. Adak teungku-teungku nyoe keunan pih, Cina saboh geudong. Ka Cina saboh geudong. Droeneuh Cina itam punggong. Nyoe panai ku. Nyoe hana kuakon kampanye malam nyoe bèk salah. Hana, ilôn sangka dara ku apa daripada kuakon kampanye keu gob, gob kuék droe ku. Nyoe, na ureueng yue ék lôn watèe caleg-caleg nyan. Na nyang geujak u rumoh, na ureueng geumeuka oi saboh leumo teungku, kusie meunyoe neuék droeneuh keunan. Lôn peugah bak ureueng nyan, ilôn kon masalah ék ya ku. Ya ku lheueh kuék hana kutuho treun, nyan nyang masalah. Bukai lé bèk am jikok keunan. Meunyoe meunan ateueh nama syukur kepada Allah, he, neueu haba ulama, keujeuet kan, bèk baga-baga peusalah haba ulama. Tanyoe hana trok antina keunan. Hana trok antina tanyoe keunan. Maka nyang tanyoe peugah bunoe ateueh nama syukur, Yahudi maka tanyoe bersyukur kepada Allah, syukur kepada Allah tapeugah khauri maulud. Tanyoe pajan na tasyukur tuboh nyang ka geubri lé Allah, droeneuh nyang kulét putéh, dak meudeh, "Alhamdulillah ya Allah, lôn ka putéh ya Allah." Awak nyang itam habéh skincare ka 18 boh tông hawa ibu putéh. Dak meudeh ka terima kasih tanyoe. Hana ya. Tanyoe nyang na mata, alhamdulillah ya Allah, nyang buta ya Allah, Teungku rata keudè, geujak teun jaroe, geujak lakèe seudeukah. Alhamdulillah, syukur dengan tuboh. Syukur dengan harta, cok harta ba bak jalan Allah. Jadi makna syukur, tatempatkan sesuatu yang geubri lé Allah pada tempatnya. Manusia nyoe payah that bersyukur. Maka ureueng Aceh kan, ureueng Aceh awai, supaya ngat tatu'oh syukur, geupeugah teuh bahasa lé ureueng Aceh, bahasa untông. Na tam neudeungoe? Untông. Maka bak ureueng Aceh nyoe sabe bahasa untông. Peue makna untông? Alhamdulillah. Untông. Geubloe Honda barô, pam, meureubah bak jalan. Dudoe cok ureueng-ureueng nyan, tanyong kiban, kiban, kiban keuadaan. Po nyang hana peue-peue, kan, sehat. Hana meulecet, pi Honda, untông seulamat di. Padahai Honda ka ancô. Untông. Pam, meureubah, teupluek aki-aki. Untông hana ipéh lé moto, moto lewat sampéng. Untông. Padahai kan ka rugoe ka tadi. Patah aki, untông aki patah. Dak meusan kira ulèe meuculok yub ban moto, ma, jeuet meutabayang. Meuculok ulèe, untông meulinggai teumpat. Adak ka buet teuh, adak meusi teungoh meulinggai, untông. Maka ureueng Aceh hana cerita rugoe, sabe-sabe untông. Banjir lam rumoh, untông hana lam rumoh-rumoh. Lam rumoh, untông hana maté po. Maté po, untông maté geuh mandum saboh kawan, hana tinggai aneuk geuh lam ubeut-ubeut. Mandum untông. Hana rugoe, nyang rugoe cit Cina. Cina bebeo, haiya, lu gila, haiya, lu gila. Sabe lu gila, lu gila, ipeugah lu pungo ka keukah pungo yub. Inilah bahasa ureueng awai. Jadi itu makna untông nyan, alhamdulillah. Maka neukheun lé Nabi, "Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir." Ureueng nyang hana jitu'oh terima kasih nyang niet, nyang le hana jitu'oh, hana jitu'oh, leubeh-leubeh nyang le. Tanyoe nyang niet hana jitu'oh terima kasih, maka Tuhan nyang geubri le keu geutanyoe. Peue terima kasih tanyoe. Neuék RBT, watèe neutreun RBT, neutanyong bak awak RBT, "Padum péng, Bang?" Geuseuôt lé ureueng RBT, "10, Kak, 10, Bang." Neucok péng 10 ribèe neujok, nyan pat péng. Peue payah neutamah bak babah, neupeudin beuh? Atau alhamdulillah, neuterima kasih beuh, geuseuôt lé ureueng RBT, gèt. Walaupun ka lheueh tajok, nyan meunan alhamdulillah, terima kasih. Maka man lam yasykurin nas lam yasykurillah, geutamah Nabi. Ureueng nyang hana jitu'oh terima kasih ngon manusia, ngon Tuhan leubeh. Jinoe ngon manusia, ci neueu terima kasih tanyoe ngon manusia, peue terima kasih. Aneuk geutanyoe uroe nyoe na tom berterima kasih kepada ayah, langkah ko. Keu ayah, terima kasih. Meunyoe keu ma, kadang-kadang nyan ada bak dakwah sering that geupeugah meunoe, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat," syurga di yub tapak aki ma. Nyoe beutôi, syurga yub tapak aki ma. Tapi aneuk, syurga yub tapak aki ma, gunci yub tapak aki yah keuh. Meunyoe hana doa bak yah keuh, adak gèt that ngon ma keuh, nyang syurga han ka tamong-tamong. Ya kan? Tapi berterima kasih kepada ayah. Kôb hék ayah keuh. Droeneuh ureueng inong, lakèe meu'ah, 9 buleuen aneuk lam kandongan droeneuh, 9 buleuen. Hék. Maté neuh kan? Tapi kon jareueng nyang maté tapeugah. 9 buleuen lam kandongan neuh. Idroeneuh 9 buleuen neukandong. Kamoe agam meubi bu aneuk kon 9 buleuen. Sampai tuha meubi bu. Meubi bu jih. Meunyoe lam inong kadang-kadang sampai ka imeukawen mantong teubi bu. Ka imeukawen ka icok lakoe, dudoe ka imeucre, aneuk limong boh, eunteuk lheueh icre lakoe hana itu'oh woe, hôi woe, keu bak yah iwoe lom kan? Ipuwoe aneuk lom peuet, jih sidroe limong teuh, itanyoe ipat sikhan geurupoh i rumoh i dalam. Yah ilom bi bu, nyan terima kasih keu yah keuh. Di na na terima kasih geutanyoe keu ayah. Beutingat aneuk meutuwah. Hék that kamoe agam nyoe. Kamoe agam kôb hék. Droeneuh ureueng inong hék, tateupeue hék ureueng inong. Ureueng inong hék ureueng inong, nyan bubuet sot geuh nyan, bubuet sot. Meusti rhah pingan. Nyan ureueng inong sampai kiamat nyan rhah pingan. Aleuh tarhah syab, tarhah tagom bak arak. 5 menit, hana trok 5 menit, ka icok ijép ie lom, ka kuto lom kan? Ka meutamong lom. Rhah ija ka tata sot. Lheueh tarhah lagèe sot lé lom singoh nyan lom buet teuh. Sampai kiamat nyan buet teuh nyoe. Tapi, nyoe terima kasih droeneuh ureueng inong lom keu lakoe. Nyan, neuneuk ureueng inong berterima kasih keu lakoe. Kok hék kamoe agam? Idroeneuh hék droeneuh ureueng inong, resiko ubeuet. Nan deungoe mi? Peue resiko ubeuet? Ureueng inong buet i rumoh geumosok, geucok gosok, geugosok ija, lewat taseuuem geupeuduek bak ija, khuam iteugom ija, angoh ija, suab ka ruhueng ija, geucok ija bajèe geugeumat, geuklik di, alah. Barô sigoe kusok kujak bak undangan. Geudeh lakoe pakon. Lagèe keunong gosok ku sayang. Kubuka teungoh. Droeneuh mangat. Neupeugah kon tabloe laén. Teungoh khab seungab. Nyang bloe laén nyan soe? Soe péng? Ah, ilakoe payah jak mita modal keureuja. Ngak meureumpok bloe bajèe nyan. Droeneuh modal kan ie mata sagai. Ini biar modal. Geutagun bu ureueng inong, angoh. Watèe angoh bu geumat, "Alah, ya Allah, teungku ka eu lah, teupeue peuleuen apui sagai angoh lah. Ayo, ka dui nonton TV sampai pèp ka aneuk." Geutôi lakoe boh ka hai, ka bunoe ka. Ngon ka tagun laén ju, tak bloe laén breuh inoe. Ha, bloe laén seungab tanyoe. Nyang bloe laén lah, lakoe, itanyoe modal klik. Kamoe agam, udeb kamoe agam lagèe kartu ATM. Na toh mi? Saban that-that ngon kartu ATM udeb kamoe agam. Keureuja uroe nyoe pula-pula pingkui alat beurat lam uroe tarek resiko cukôp rayeuk. Keureuja meureumpok péng 500 ribèe, watèe meureumpok ijok lé gaji toke 500, ban tamat péng 500 atau meureumpok péng 1 juta. Wah, teubai dompet. Plak taculok lam kantong, tapike kok seunang 1 juta péng. Tapi meunan ban tawoe. Lagèe kartu ATM, tajak bak ATM, taculok kartu dalam. Masukkan kode PIN anda. Pasoe kode PIN. Dudoe ma ka pilih bahasa. Teududoe ka nominalnya. Meunyoe 100 teugon geucap 100 iteubiet. Peureulèe 50, 50 iteubiet. Peureulèe 500, 500 iteubiet. Teugon 1 juta, 1 juta itu. Ka meunan bak ATM ni kan? Ah, nyang na ATM. Itanyoe hana ATM, itanyoe na STM sagai. Ah, preh ija gapan, teumaté jak jok lé Teungku Imum. Rupanya kamoe agam nyang keu lagèe kartu ATM nyan udeb. 1 juta tagasak péng lam dompet hi atawa aneuk miet ban beungoh ini jak sikula. Idang bak babah pintoe aneuk miet, iteugon ju kode PIN. Ayah, jajan. 5 ribèe, ka jih lam SD 5 ribèe ya ubit-ubit. Iteubiet SMP, ayah, péng. Iteugon kode PIN jih 20. Teubiet SMA, ayah, 30. Na meuramé, peue lom nyang na nyang lam dayah, ayah, lôn keumeung beurangkat, ayah. Mahli payah bloe saboh set, ayah. Alheuh nyan na tafsir Jalalain, ayah. Mandum habéh péng, ayah, sekitar 450, ayah. Ya, ilôn alheuh nyan sikat igoe hana lé bak dayah, sabon hana lé, ayah. Ka 600 keu jih. Ipat bunoe pih ka habéh, meu 200, tinggai péng 300 ribèe teuk lam kantong. Ya, siap 300 ribèe teuk tatamong u dalam, iteumeung lé ma, nyan reuloh kode PIN ku. Anco, anco PIN. Skincare ilôn hana lé. Gincu hana. Mai kartu ATM nyan hôi jak keu rajin lai teubiet ju keudeh. Teududoe taduek tahe jak u keudè, na tinggai 20 ribèe keunong espresso saboh, rukok hana ngon bloe, peuduek jaroe inoe bak babah pian-pian jaroe keunoe. Peue tapeugah ma, peugah ka banyak kartu ATM saldo anda habis. Ka saban lagèe udeb kamoe agam, maka risiko kamoe agam leubeh rayeuk, leubeh rayeuk. Mi eu. Droeneuh ureueng inong neujak bak keudè neubloe beudak. Sa, puta beudak ka, kabi Wardah beuh, Wardah. Neucok Wardah neuboh bak muka i rumoh. Sab, neupleue Wardah, neuduek i rumoh. Hana keunong uroe, putéh muka neuh. Neu-eu muka ureueng inong gleh-gleh putéh-putéh keudeh. Ipatéh ngon Wardah pakon lam rumoh neuduek. Kamoe agam. Lheueh boh Wardah jak tulak moto meu-u lam blang. Iseuôt lé moto meu-u, "Bang, bèk Wardah, Bang, Wardi neupakè." Risiko kamoe agam. Droeneuh ureueng inong i rumoh neuduek sab neuseumampoh. Umat layoh that, neupeuduek peunyampoh, pum neupeurubah droe siap neujak éh. Sijeuem neuéh plak neubeudôh, neubeudôh neujak sampoh broh keulayi. Ah, neuteungeut neusi sijeuem iteumeung teungeut. Kamoe agam. Jeuet keu supir, malam iplueng moto 120. Buu, iplueng moto, siap teupet mata. Hana trok sijeuem, siminèt, plak teupet mata, siap jaga. Lam kubu. Meunyoe roh tajak ngon supir, roh cukéh supir, rukok lôn ho kaba. Itu supir, peue rukok lom bang, tanyoe lam kubu bandua teuh. Aneuk resiko kamoe agam. Droeneuh inong hana buet brat lagée kamoe. Ureuëng agam, EU, buet EU. Nyan U teuntée ipeupah lé ureuëng, U manyang, U miyueb pane jak peupah lé ureuëng ipok keudroe. Nyang gét-gét manyang ipeupah bak lakoe tanyoe, geuék teuba U, angén kok teuga, ujeuen jitôh, seurabée watée, sidom na, broh ro lam mata, lheueh jaroe, pèe u yup keudeh. Meunyoe na teuhah ceuntra payong, hana teuhah ceuntra payong kan kubu cit teuhah. Resiko kamoe agam. Maka ci neukalon, bak dakwah malam nyoe, ci kalon bak dakwah malam nyoe. Soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak sikula soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak kuliah soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ureuëng inong. Bak pesantren soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Mandum ramé ureuëng inong. Tapi na saboh teumpat nyang paleng ramé ureuëng agam, lam peunjara. Nyan lam peunjara biet-biet lôn, ilôn dua goe ka lôn kuah pidato lam peunjara, ureuëng agam di dalam mandum. Na ureuëng agam 300, ureuëng inong lhée droe di dalam. Pakon ureuëng agam lam peunjara dum, resiko brat kamoe agam nyang tanggong. Ci neueu lam gampông droeneuh maséng-maséng, sabab malam nyoe kon ureuëng keudè peureulak mandum jak, na nyang icot seumatang muda itam nyang ka gampông droe. Ci neueu lam gampông droeneuh soe ramé ureuëng inong janda ngon agam duda. Soe ramé? Pasti ramé ureuëng inong janda. Pakon ureuëng inong ramé ureuëng inong janda? Karena le meuninggai lakoe. Jadi angka kematian leubeh le kamoe agam daripada ureuëng inong. Ureuëng agam kôb jai meuninggai. Ureuëng inong tinggai teuk meuramé teuk janda tu. Pakon meuninggai ureuëng agam hai teun ulée kamoe bak meuteumike keudroe. Nyoe hék that udeb kamoe agam. Maka beutingat jasa. Droeneuh ureuëng inong beutingat keu jasa lakoe. Watée neumeukawen ngon lakoe uroe jih, umu nyoe keu berterima kasih. Nyoe keu makna syukur dan neupeugah bunoe. Droeneuh ureuëng inong watée neumeukawen ngon lakoe umu 20 thon. 20 thon umu neuh. Nyan mulai phon lahé droeneuh sampoe umu 20 nyan sigohlom neumeukawen. Soe tukang bi bu droeneuh? Mak ngon ba, kon ayah ngon ma teubi kan? Uroe nyoe umu neuh 50, 60 umu neuh. Nyan, ka. Meunyoe umu neuh 50, sama dengan 30 thon, soe tukang bi bu? Soe tukang bi bu? Lakoe. Jumlah seudeukah 1.160.000 rupiah. Meunyoe meunan lakoe bi. I lakoe kon teuka geubi bu mantong lagée haba bunoe. Geubloe bajée, geubloe beudak, geubloe HP macam dum sampoe gobnyan kadang-kadang roh korupsi, tamong lam peunjara. Teutatanyong lam peunjara, "Pakon droeneuh, Pak?" "Lôn korupsi, Teungku." "Peujeuet neupajoh korupsi?" "Peurumoh lôn, Teungku." "Pakon ngon peurumoh?" "Hai itheun, Teungku, ilakée macam-macam, Teungku. Paék kudeungoe sabe-sabe, Teungku. Ilakée HP barô, Teungku. Ka lheueh kupuwoe han itueng, peujeuet han itueng. Ilakée nyang gamba boh apel di likot, Teungku. iPhone, ilôn roh kupuwoe boh tutui." "Pakon droeneuh, Bang, lam peunjara?" "Ilôn sabu-sabu, Teungku." "Pakon?" "Peurumoh lagée haba nyan. Ilakée tamah taloe jaroe, ilakée tamah taloe takue. Alheuh nyan moto yue bloe Honda Vario, moto Escudo, yue bloe beko lom, Teungku, maka kée ka teusuet luwo ku." Maka risiko. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong nyang muphom, malam bék awai neuéh. Beuteulat teuh neuéh droeneuh, beuawai teungeut lakoe neuuseuha. Watée lheueh teungeut lakoe sab bak teungoh meugroe-groe geuhnyan, neuduek i sampéng, neukalon ateueh lakoe neuh nyang meukuwiet nyan. Seudeh that, beutingat neuh. Uroe nyoe 50 thon umu ku, 20 thon geubi bu lé ma lé yak ku, 30 thon nyoe keu moto meu tulak nyoe bi bu ku. Nyang lakoe itam teuh meukuwiet meunan, ya Allah, nyoe pisang salé lhok nibong nyoe nyang saja. Beutingat neuh, droeneuh neukhem, ilôn weueh kutingat kurong. Beutingat jasa kamoe agam, hék that. Ipeungeut lé gob. Ilakée mutang iseumah sujut bak ilakée, teududoe bak tayue utang payah tasujut jih, jih ai bilang mai. Nya, maka beutingat jasa itulah terima kasih geutanyoe, bersyukur geutanyoe kepada manusia. Maka neukheun lé Nabi, ureueng hana tu'oh syukur kepada manusia, ngon Tuhan hana berterima kasih, hana tu'oh bersyukur, hana tu'oh terima kasih, muphom. Meukeulakoe kah hana ka tu'oh terima kasih. Maka sifeuet tanyoe inong na sigoe WA lé aneuk agam teungoh malam ikirém, "Jangan tidur terlalu malam, nanti sakit." Muthon teungoh teuh haba jih sigoe. Tapi nyang tukang peuubat jih, rumoh jih nyang ka hi lagée cangkôi burông nyang ka tuwoe teuh. Sigoe peugah lé gob, "Jangan lupa makan, nanti sakit. Jangan lupa makan." Nyang bimpeuen di rumoh teuh, tuwoe teuh. Ijih ngon, "Jangan lupa makan," sikrek ikirém SMS. Ikah nyang dara-dara kah nyang na lumbôi HP lôn, bék ka pernah-pernah ka SMS lôn, "Teungku, jangan lupa makan." Ikei meunyoe kumakan, meusigoe hana tuwoe ku. Tiep malam ipeuingat lé gob, adak hana ka peuingat ikah jeuet. Haji Bashir, galom mugreb beutelepon, "Khauri keunoe, Teungku." Mak, tuwoe ku ilôn. Bak rumoh lôn, Teungku, khauri. Nyan rumoh, tuwoe lé. Kecuali bak jambô khop. Tuwoe. Ya. Meunyoe ka neuk peuingat lôn, laén ka peuingat. "Teungku, pulan, pulan, pulan." Beucocok teuka peuingat. Bék kaya SMS nyan, ai kudeungoe lôn. "Teungku, jangan lupa makan, nanti sakit." Ikat cit ka sakét ku bak kupajoh-pajoh nyan. Dah kepala aku. Tak pernah dakwah lé. Buka. Beungka beutingat. Nyang keujeuet tanyoe kan, ini kalon. Tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Lôn peugah bak droeneuh. Tanyoe nyoe, uroe nyoe ka merdeka peugalom. Bék neutanyong bak awak nyoe nyang teungoh meudawa bak TikTok. Ipeugah nanggroe galom merdeka, ma geuinoe pulang teungoh ijajah i Jawa. Jawa nyan pengkhianat. I Jawa keudroe, tanyoe keudroe, teuh lé pajaya jajah jih. Ka, ci deungoe lé. Nyan ilom dawa ngon awaknyan, nyan han glah-glah dawa ngon awaknyan. Maksud lôn meunoe, merdeka nyan tanyoe uroe nyoe Belanda, Jepang mantong itamong jak seurang tanyoe lagée Israel seurang Palestina mantong. Hana kan? Hana. Berarti tanyoe ka merdeka, rak segi nyan ka merdeka. Merdeka tanyoe nyan buet soe? Memang buet Allah nyan bék na jaweueb nyan, han seuleusai masalah. Nyang lôn peugah soe penyebab jih merdeka tanyoe, nyang lé Belanda, lé Jepang soe? Pahlawan Aceh kan? Ah, pahlawan tanyoe nyan nyang taturi tanyoe, nyang ipeuturi sagai bak rumoh sikula, ci padum droe ureuëng, padahai kok ramé. Ah, Teungku Ma, Cut Nyak Dien, Cut Mutia, kan? Alheuh nyan Malahayati, Panglima Polem. Nyan ureuëng nyan nyang ka geurela nyawöng geupeumerdeka tanyoe. Uroe nyoe peue balah jasa tanyoe keupada pahlawan nyan? Nyan cit tanyong, peue balah jasa tanyoe keu geuh? Hana sapeue pih. Hana dong pih terima kasih tanyoe. Adak meudeh 17 Agustus hari kemerdekaan. Nyan bak 17 Agustus nyan, ho Pak Camat, na tom pernah neukirém surat lam gampông? Ho Pak Camat, neukirém surat lam gampông, Pak Geuchik, nyoe malam 17 Agustus, mengenang jasa pahlawan nyang ka geupeumerdeka geutanyoe, tulông peuduek samadiyah, yue baca Yasin meudua malam lam gampông. Takirém pahala keu Teungku Ma, Cut Nyak Dien dan sebagainya, pahlawan-pahlawan awai. Uroe 17 Agustus meusapat bak lapangan. Sigohlom peuék beundera, beudôh bupati peugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, saudara-saudara mandum, uroe nyoe 17 Agustus, hari kemerdekaan, tanyoe ka aman, hana lé lagée Palestina tanyoe diseurang lé Israel. Merdeka geutanyoe nyan adalah hasil daripada peujuang-peujuang awai Teungku Ma, Cut Nyak Dien nyang sampoe uroe nyoe ihôi ba geuhnyan u Sumedang hana geuteumeung u Aceh nyang geubeurjuang, alheuh nyan pahlawan laén. Jadi dalam rangka mengenang 17 Agustus, mari sama-sama tameudoa sama-sama nyang akan geupimpin lé pimpinan dayah geutanyoe nyoe. Tasamadiyah sigoe trok, tabaca doa dan tabeurseulawat. Mari taduek sama-sama, duek ju bak lapangan, meudoa mandum samadiyah, niet pahala keu, abéh nyan barô tameulagu Indonesia Raya. Na tom meunan, na tom keujadian lagée nyan? Na tom teuingat lagée nyan? Nyoe dub noe ramé, soe na teuingat lagée nyan? Nyang keu lôn tok sidroe. Hana teuingat meulimong nyang ata nyan. Geuchik-geuchik dong siap hening cipta kalon miyueb. Tikui ulée. Na geuchik bang geutikui ulée, apa ku geubaék keubeue kée kudong geuh. Hening cipta dimulai teungoh geuék keubeue ka cunggok watée. Nyoe ka payah tuka mic. Cok mic nyan beutôi. Oke, bah. Nyan neukalon. Adak meudeh tameudoa. Maka lôn peugah bunoe tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Ureuëng nyoe peue terima kasih geutanyoe kan? Han teupeue pih. Teungku Umar uroe nyoe, watée tajak u Langsa, ituléh bak jalan, Jalan Teungku Umar. Tajak u Sigli, Jalan Teungku Umar. Tajak u Banda Aceh, Jalan Teungku Umar. Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dien. Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dien. I Medan pih lagée nyan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dien. Bak jalan itipék nan geuh nyan. Sang-sang Teungku Umar ngon Cut Nyak Dien jameun keu peugah-peugah jalan dua geuh. Apa Apa terima kasih? Han teupeue pih. Hai. Watée masa AM hi Peureulak nyoe phon. Hinoe phon nyang peuudeb-udeb AM. Soe nyang tukang watée nyan? Ureuëng hebat-hebat hinoe hi Peureulak, termasuk Doktor Zubir Mahmud. Meuninggai Doktor Zubir Mahmud, Doktor Zubir Mahmud, kubu Rantau Panyang deh, Alue Putéh, apa? Batée Putéh, peue? Pasi Putéh, Pasi Putéh, hei hoi. Ya, i likot masjid Pasi Putéh, ya, kon Pasi Putéh nyoe, sebab dua boh Pasi Putéh kan? Keudeh. Inan kubu Doktor Zubir Mahmud. Uroe nyoe jasa Zubir Mahmud nan teupat, nyang keuba rumah sakét Idi tipék. Tuléh nan, Rumah Sakit Zubir Mahmud. Nyang keu nyan ini tipék-tipék. Nyang keu inan ikeunang jasa pahlawan. Sidroe ureuëng inong jeuet keu doktor dalam prang geuék geujak peuubat ureuëng, itimbak, iseurang, imuprang GAM ngon TNI, keunong ureuëng inong nyan. Fauziah, Doktor Fauziah di Bireuen. Icok nan geuh nyan bak rumah sakét tipék. Rumah Sakit Doktor Fauziah. Nyang keu inan tipék. Meunyoe maté kèe lhèe pai tipék nan. Meuinit dan nan sang stiker dipeugah tipék bak moto keudroe. Nya kai ureuëng Aceh ureuëng. Nan jasa pahlawan. 17 Agustus, taisi kemerdekaan yang telah diberikan oleh Allah yang sangat mahal harganya. Uroe nyoe Palestina itulah menginginkan merdeka, cukup susah. Imuprang meuploh ribèe droe ka maté jiteundeuk bak mencari kemerdekaan. Aceh Indonesia Allah telah berikan itu. Hana payah lé ngon moto tang, hana payah lé ngon roket tamuprang. Ka geupeumeurdeka lé Allah. Tinggal kita isi kemerdekaan. Ternyata kemerdekaan itu kita isi dengan kemaksiatan. 17 Agustus, puta tapeugöt. Pawai jak ramé-ramé, cok aneuk miet sikula SD, SMP, SMA, pungui boh beudak lagèe dara barô. Ba lé guru-guru, jak bak jalan sinang nyan. Nyang meunoe peugah jaroe. Hinan tajak adé aneuk teuh. Ma nyang hana muphom, yah nyang hana muphom. Guru hana muphom. Hinan ba inan sampai hana jiteumeung seumayang asa lheueh ba lheueh leuhô. Hinan meutamon ureuëng nonton meusigoe mandum tan seumayang. Nyan taisi keumeurdekaan. Hana utak. Peugöt lomba-lomba lom, lomba-lomba nyang jikeureuloh adab. I rumoh sikula cok keurupuek gantueng boh taloe yue pajoh bak aneuk miet lagèe kaméng pajoh ôn geurundong. Ureuëng inong peugöt lomba tarik tambang, nyang nonton ureuëng agam, foto lé ureuëng agam, peuék bak Facebook, Instagram dan sebagainya, bak TikTok. Ureuëng inong tarik tambang, lalè ngon tarik tambang, tambang deh cok igob. Tanyoe tambang meuh dubna le meuh ipak, tambang minyeuk, itu ipak wateuh minyeuk tiep malam ipeutreun, ipasi putéh ipak wateuh. Di Rantau Panyang. Minyeuk mandum-mandum. Ho ka trok u Langsa minyeuk, u Alu Canang meusaboh nyan minyeuk tiep malam ka iboh minyeuk. Minyeuk kop le i Aceh, tapi teutadang bak galon payah antri bloe minyeuk. Meunyan nyan meuminyeuk tan. Payah pakai barcode lom. I Medan hana payah barcode. Lôn ureuëng nyan kujak ho trok u Aceh Selatan kujak rot Medan. Galon kok brok-brok hana barcode, barcode. Ya Aceh galon kok lagak-lagak barcode. Bandar jok, ini kuotanya sudah habis. Kayak let mah kejak lé. Aneh udeb tanyoe. Tanyoe lalè ngon tarék tambang, tambang nyoe cok iko. Tambang meuh nai tanyoe. Meuh dum di Geumpang, lôn malam baroe Geumpang lôn dakwah ideh. Ideh ureuëng teungoh iék dulang glé jak cok meuh. Ho karak trok u Meulaboh na Sungai Mas lom. Sungai Mas geupeugah Tuhan lam krueng meuh. Tapi uroe nyoe teutap pareksa mas pario dalam. Meuh-meuh na, tapi aneuk miet muda nyang dum hana meukawen ureuëng pakon hana meuh nunggu. Pupuk tanyoe pim na, pupuk Iskandar Muda, tapakai pupuk, pupuk GOM, yue pupuk rab maté tabloe tanyoe. Hana barang lom. Pupuk hana, pabrik pupuk na, pabrik semen di Lhoknga sampai malam nyoe mantong beroperasi, tapi semen, semen Jawa na pakai. Gas tanyoe, gas-gas na tanyoe. Gas tanyoe rak malam, rak laôt, iangkot, iho Pangkalan Susu ipeutreun. Lôn lôn jak dakwah Pangkalan Susu, bot lom. Ipeupeuleumah lé awak nyan, nyan kapai gas LPG nunggu. Uma dari pane? Dari tanyoe ideh nunggu ya Aceh. Hoi peutreun, keunoe nunggu. Ipasoe lam tabong, ikirém lom keunoe Aceh, Pangkalan Susu, ikirém keunoe ipeugisa. Bak pasoe lam tabong, hanjeuet geuleuh ureuëng Aceh, geupap ku. Udah cit nyang ka kapeugah barokon. Ureuëng hana gas antri dang bak pangkalan gas, meunoe bareh dang. Meunyo nyan ka jikat tabong, mutalo tabong gas. Ladôm cit mat jih meunoe. Ureuëng inong dang mubareh, nyang gura na ureuëng agam lam kawan. Iga nyang bak teungoh-teungoh. Watée ka geumaju ureuëng ikeue, iga nyang lalée bak peugah haba, itulak lé ureuëng inong likot, "Maju, Pak, sok maju." Watée geumaju keunan ureuëng inong ikeue. Di ureuëng inong ikeue karena ka keunong gobnyan, geusenggol, "Oh, likot lom, Pak, sok." Maju keunan, mundur keunan. Tabong gas bak jaroe, ka habéh gas, tapi taloe gas karab putôh. Hana. Maka nyoe geupeutreun bala Tuhan, hana tatuoh bersyukur kepada Allah. Kamu tidak pandai bersyukur. Lumpu na geutanyoe. Kan bukan kita isi kemerdekaan itu dengan beribadah kepada Allah. Peuduek bola bak lapangan sibuleuen, peuduek bola. Dakwah simalam, peuduek. Tapeuduek bola sibuleuen nyan na péng, na péng. Tapeugah santunan yatim mantong. Hana péng, hana teumpat mita. Lampah, oh, teumain bola, itu pat mita lampah, lam krueng peureulak dah teumpom tiga meh. Nyoe hai palak teuh. Peugöt lomba, lomba manjat pinang. Jameun Belanda, ieu ureuëng Aceh ka abéh deuk, watée ijajah tanyoe, ka deuk tanyoe, icok ureuëng hana peue pajoh, icok breueh sikhan-khan mok, ipasoe lam umpang lam balum, icuet-cuet, meuigantueng teuk ateueh bak pineung, ikoh iboh geumok, iyue ék teuk, soe peureulée breueh ék, geuék lé ureuëng pula-pula pingkui na jeuet ék. Awaknyan keuhiburan ipeugöt, uroe nyoe ka troh keuhiburan, tanyoe sabe keudroe-droe teuh nyan tapeugöt. Gantueng tima, gantueng ayan idéh. Gantueng blender saboh, bola voli saboh. Ék teuk 18 droe ureuëng ék. Teugeuék keunan na nyang i luweue main bola geuék, bajée-bajée, bajée-bajée sut inan. Ureuëng inong nonton, tanyoe tan bajée. Nonton lé ureuëng laén, lôh ngon HP dum, ék na ramé-ramé. Cara ék gilha ruangan. Dang bak bahô, di ureuëng pih geutheun, theun. Alèh nyan dudoe watée trok watée hana pat gilha, bak ulée gilha. Di ureuëng nyan pih geutheun, teuma jak cok ayan, icok ayan bak ulée jeuet bloe. Ureuëng di miyueb han ék geutheun lé, meupilok aki, bum, rubah gobnyan. Na nyang meulinggai bak TV lôn kalon, meulinggai meuginteun. Ladôm cit bum rot, watée rot nyan hana geuteupat bak, hana geuteupat mumat, ureuëng ka siteungoh geumat bak i luweue ngon. I ngon i luweue main bola isok. Maka ka teusuet i luweue ngon. Brum, meuju ka teusuet i luweue ngon, ureuëng kamera dum. Maka buet suet i luweue ngon lam kawan. Watée teusuet i luweue nyang gura, ya Allah, pineung nyan pih jeuet keu pineung ajaéb. Pucok ka ikoh boh iteubiet sikhan bak. Iboh pih boh pineung nyan. That panai. Adak meudeh bék ngon nyan taisi keumeurdekaan, takeunang jasa pahlawan. Sangkira udeb keulayi Teungku Uma ngon Cut Nyak Dhien nan tusoe geumuprang roh. Kon Belanda lé geumuprang, geujok peudeueng takue geutanyoe saboh-saboh geukoh. Lheueh kutinggai nanggroe keu kah kajajah lé awak kah leubeh paléh kah ngon Belanda ngon Jepang geukheun. Nyan ban akai tanyoe uroe nyoe. Adak meudeh kiban tapeugah, silakan, peue hanjeuet taisi keumeurdekaan 17 Agustus, tapeugah beugöt. Tapeugah lomba jeuet, Teungku, pakon hanjeuet. Coba lomba tanyoe na lomba droe, lomba nyang bermanfaat. Peue ta lomba, lomba azan tapeugah. Ipat di Arab, watée na ureuëng Aceh, ureuëng nyang sithon ka u likot keunan. Ureuëng Aceh nyang geuikot peue awak Meulaboh beuh. Nyang geuikot lomba di Arab. Sigoe geuazan di Arab, imoe iklik awak Arab Teungku, ijok péng 3,7 miliar keu gobnyan. Sigoe geu Arab 3,7 ijok péng. Di Arab. Inoe ipeureulah, 300 boh reuloh meuseujid, han teumeung péng di nan.